Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANA torfóttu aijja cómbar 2016 Disemboror 19 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Daw San Suu Kyi ttu ASEAN Foreign Ministeror meeting mataibálla moncá no accíl buli hoiyé BBC reporter John Fisher e. ASEAN Foreign Minister ókkolore dómki diyé Bormar military. Remuye guli mari cóhid gorí félaiyé Raingmu Hamidore. Indiyat asé dé Rohingya ókkolor horotal. Mangala Shah Alomore Bangladec farar dottor mazé bordaror mazé military ye guli maranor zoriya Bangladec Leda kemor mazé zai intehal óiye. Rohingya ókkole hásil goittó sádde ki? Hóboror detail. Aijja 19 tarikor din Rengunor mazé Daw San Suu Kyi ye ASEAN Foreign Minister ókkolore emergency meeting mataiyé dé híba Rohingya koumor hálotore ettorfiya buzáibálla meeting híba mataiyé dé yían BBC reporter John Fisher e hoiyé. Daw San Suu Kyi ttu ASEAN Foreign Minister ókkolore emergency meeting mataibálla honó moncá no accíl. Kintu Malaysia ye edda Indonesia ye Daw San Suu Kyi re mojbur gorí félaiyé dé yíanolla meeting híba mataiyé buli yó hoiyé. Ar Amnesty International or torfóttu ekkán report niyalaiyé dé Rohingya koumore zibá niki hókumote karwai gorér, ibá insaniyotor hélaf jurum gorér dé hénnan ASEAN Foreign Minister or meeting or age report hénnan niyalaiyé. Bormar mazé fottí barbar horotal goré dé Ma Ba Tha ar 969 gang military family ye neeliyaré gelda háilla Rengunor mazé 10,000or uore miliyaré eggúa horotal goijjé military hemayat sár buli hoiyaré. Aijja ASEAN Foreign Minister meeting goríbar age military ókkole gelda háilla ASEAN Foreign Minister ókkolore edda ar NLD r hókumotore eggúa dhoóñr goríyaré horotal gorí dómki diyé buliyaré Bormar babote sinta báfana goré dé siyasotdar ókkole hoiyé. DHRP r torfóttu ekkán boyannama niyalaiyé zennánor mazé leikké dé Rohingya koumore ki ki zulum gorér híin kúlasa gorí lekíyaré ASEAN Foreign Minister or email or mazé foóñsaiyé. Mondur doine border guard fulic ókkole farar mazé goliyaré hosúri sára Rohingya ókkol din bodin marat asé. Kiladongor gáñthir Remuye aijja bínna 9 baze 30 minitor mazé Kiladongor farar mazé goliyaré Kiladongor Raingmu Hamid, bafor nam Nur Muhammod, 55 bosór, híbare honó hosúri sára dóriyaré híbare guli mariyaré cóhid gorí félaiyé. Raingmu Hamidore kiyólla guli maijjé dé hénnan Remuye honó uggúa maincóre juab no de. Ehón Kiladongor mazé faijja maincé bicí dhorot asé, muúmikká aró bicí zulum óibo buliyaré. Indiyat asé dé Rohingya ókkole edda ar Bangladecitta ar kessú Indian ókkole miliyaré Indiya New Delhi mazé eggúa cántir sáte horotal goijjé, Bormar mazé Rohingya koumore genocide, koum hótom gorí féladde híninore rukíballa buli. Horotal íba zimma loiyaré goijjé dé Noel Hok Welfare Association, Rohingya Youth Union, AYU, ar Rohingya Refugee Community, RRC. Horotal íbar mazé 2,500or uore manúic ókkol cámil óil. Horotal íbar mazé awaz tuillé dé Borma Arkanor mazé United Nations Security Force defaráiballa ar Rohingya koumore Bormar military edda border guard fulice ettorfiya zulum gorí goríyaré genocide, koum hótom gorí féladde híninore rukíballa ar Rohingyar maiyafuain ókkolore military edda border guard fulic ar náthalla Bangili Mog ókkole rape gorédde híninore rukíballa, hosúri sára Rohingya ziín niki dóri dóri mari félar híninore rukíballa ar Rohingya ókkolore decitta mani loiyaré insáni hók furafuri diballa buliyaré ítara awaz tuillé. Mongdur uttorottú Rohingya ókkol military zulumore bordac gorí nofariyaré Bangladecór mazé Rohingyar morotfuain edda maiyafuain ókkol din bodin farát asé dé hítararé militariye dóri dóri guli marer. Aijja cómbar din binna Mangalattú Bangladec farár gói dé eggúa Rohingyar morotfua zibár nam niki Cáh Alom. Híbaré militariye dóriyaré Cáh Alomoré guli maijjíl. Íba guli hónor baade yó ze honó torika loiyaré híba Bangladec Leda kemor mazé binna dinor 11:30 baze foóñiccíl goi. Adá gónta baade dinor 12 baze Bangladec Leda kemor mazé A bolokor mazé híba intehal ói giyói goi dé endilla ennan hóbor faa giyé. Ar híbar mazé héçe Bangladecór midiya ókkol beca beci aiyaré híbar sóiyi hálotgán zanibálla kucíc gorédde ennan Bangladecór Ledattú hóbor zanai. Rohingya ókkole ziyán sar, yíanoré Rohingya ókkolottu bola zuri bol daháiyaré harí lefélaiyé dé Rohingya ókkolor hók wafes faibálla dawa gorér. Zinínor babote Janaf Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Rohingya ókkole ziyán sar yián Rohingya ókkolottí bola zuri bol dahái harí lofélaiyé dé ítarar hók ókkoloré wafes dibálla dawa goijjé dé. Bormar tarikót Meyu Moidan elakar Rohingya ókkol táke dé elaka hoi lekíleyó U Ne Win e decór hókumotoré kobza gorí baade Rohingya ókkolor zindigit andaijja rait cúru gorí diyé. U Khin Win or hókumotor woktót Meyu elakat táke dé Rohingya ókkoloré insánor hátarottí uddúa alok gorí félaiyé. Monsuba banai moksód loi Rohingya ókkoloré siba cúru gorí, addada foddardar, mirasi zaga zobin ókkoloré kobza gorí, gór-duar sára ettua fittua báca ókkol aní fara bandí di baade yó arek decótti Arkanot farái aiccé dé ítarar ek dórmowala koum ókkoloré yó Meyu zobinot zaga gorí diyé. Rohingya ókkoloré yó arek decótti farái aiccé hoi moksódor fóir ókkol biyakkúne tale tal milai ek awaz nelefán mahól foida gorí félaiyé. Fúañti fúañti nasákar lockor banai Rohingya ókkolor mukálifot cúru gorí aza bon pabondi loi nizor ton nizor farat nozor bonot dilla gorí rakí baade yó talim, bidda, sehétor hédmot, samaji, biya cádi óite fuain lonor uore uddúa pabondi lagai sibat raikké. Arkanor furan hándan Rakháin ókkol edde Rohingya ókkol bái báiyor dilla mili zuli bout bosór fán táki aiccé. Uñçe dañte hon no háki. Lekin U Khin Win ye matai ainné dé mujrim acámi ókkol fará dé biyarimia ókkol edde arek decótti farái goillé dé Mok ókkol loi honó hálotot boni táki no faré. Zin nasákar wafadar ókkol hísafe Rohingya ókkoloré nasákattí bara aró bicí tong gorá cúru gorí diyé. 2012 U Thein Sein hókumotor woktót Rohingya ókkol loi boni táki no faribó hoi noiya hotá ekkán ítarar zoriya niyalai di, ek sólat asé dé U Thein Sein hókumote yó Rohingya ókkol farái aiccé hoiyé dé e hotáre fakka gorí fura Bormat ciri dilé yó bicí icca decóitta ókkole kobul no goré, lekin hókumotor takotor muúntu cup ói táka foijjé. Midiyar duara naforoti tokrir gorí arzu no furadde hoicca fuaindor geng ókkol bandí naforoti hotá ókkol bari diya bazi ókkol goijjé, zin aijjó gorát asé. Endilla Bormar hókumote tong nozoror hárkot, bemani befaida ulda fulda hárkot ókkol, insaniyot sára hárkot ókkolor zoriya Borma edde Aicár dec ókkolot wokto deri tákibo dé bura asór ókkol foida óit fare, zin Mongdor elakat insani hókor kélaf jurum, Rohingya ókkoloré hácot no gorí beizzoti goré dé iín dec bidecór insani hókor kanunoré mukálifot goré fán óiye buli UNHCR or komisonare hoiyéne hóbordar gorí diyé. Ar Rohingya ókkoloré zedún zulum sitom címar baáre gorí félaiyé, iínot Rohingya ókkolottí muthe ítarar hók ókkol wafes saádde etolla kobul gorá no za. Kiyólla buli hoilé Rohingya ókkoloré thár no faban gorí moksód banai aste aste nosol hótom gorí aiyédde etolla. Rohingya ókkoloré icca mozin gorí bahana dahaibar Bormar hókumotor dekawa ókkol asolot ek thiañ no furade 12 ana elómdar ókkole foida goijjé dé intezam buli UN e zahér gorí diyé. ASEAN-or wozir ókkolor boirók uggúa zibá goríbo hoiyé, íbar mazé ek nombor militariye manúic no mare, bolatkar no goré, gór furar no de hoi buzáibo, dóri raikké dé Rohingya bondi dui tin zonoré nelai gobá hísafe pec goríbo, iín bekkúne zani raikké. ASEAN-or edahottí Bormaye bahana dibo dé iín kobul gorí fakka goríbolla alok sira azadir tehkikot dái edde midiya goilto dibolla dawa goríbo, iíno bekkúne andaz lagai fare. Dui nombor, Rohingya hodé ibá nai hoi Bormar tarik fori buzái dibo. yíano fottí zone zane. ASEANor edáhottí tarikor fáisala goríbar wokto no, dec-bidecor insáni hókor hissá 19 mozin fottí zon fottí koum nizor nam nize tuwaibar hók asé dé yían boyan goríbou, yíano manúic bekkúne zane. 3 nombor, 1982 decóttiya niyom mozin decóttiya bonibar hók asé dé ítararé decóttiya bana zaibou. Ehón NVC kad diya zaibou, ziín cáda dillói gorá zar. Musolman ókkoló mili himayot goríbolla zór dó hoi modot magibóu, iíno bekkúne hoi fare. ASEANor edáhottí Rohingya ókkol ar Musolman ókkolóre borabori hók táke dé decóttiyar hísafe mani zaibolla zór dibou, yíano mukiyazi ói giyói. Boirókottí honó ekkán fakka notija nelibóu dé no, ar motta din tarík di wokto thani rakíbou. Ei woktot hókumot loi mili decór bútore NGO ókkolóre toitta goilto dibar ijazot nama ekkán loi razi rabbot óibou. Lekin cádaron maincé hoói nofaré dé yían óiye dé, Bormar edáhottí ítarar bahana kamiyab óibolla aram gorí kitab foredde buddír baf camil militharir sordar hodún Indiyat zai Badcá Tibor mootor 100 bosór furaiyé dé mehfilot kúfiya hoffara dito giyé dé endilla yó asé. Dec-bidecór somaje yó Indiyar mazé Bormar torfottí ki hotá nelibóu dé yían kuittái saibólla Malaysia de Indonesiaré deferaiyé. Bakiyún dec-bidecór somajor toiyarir uore asé. Etolla ASEANor wozir ókkol ferokbazir cíkar óibou dé yíanor sinta gorá noforibóu dé yían CRMor torfottí zahér gorí diyé. Rohingya ókkole ekkána gorí nizor hók wafes loibolla abas diyé dé yíanot ehón fura duniyai toltolar. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde noóile beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.